Hey yo, Black D ana okuda mokongla. Yo, Daddy Slick, Mulanjenion. Yeah. Alright, makosana pato ndiyambe chonchi, mapapu akuchepa bwelesaniso matochi, munike bwinobwino mwana ndimupange satele, mukachedwa mumupesa mukamupesa kumochale. Round 3 mabweresaso kampepa akakandika hafu bar imodzi kateka kali ndi kukamwa kwakukulu wanthu wakaseka. Yeah, alibe minga mfana iyi ndiwomeseka. Yeah. Mwana pato yankulile nsekulileni ka Jameson amati yandilawe wafanayo ndine poison anafika ndipuma kona pidi ya mupeta wafa ndi imozo kala ngati ya mapeta. Asetani low basi tasiya kujambula fana yakulira misonzi yazazatambula wakumana ndineyo pupa ozi wakung'alula kanapanga malisechi asana yambeulaula. Ine mpanga ndi lecture iwe kachichala ka OTM ndili patopu ngati Arsenal mu EPL mbili yanga ili patali ngati mwala wa lekeni male yaleji mwangobesa bala kuyamba genu. Melese mwana wayamba kulusa sina ngama zimbo pasta ndiyenda yamba kumbusa siningachoki kumula njobwela kuno ndikulusa wakulakwila amene wakutuma kupuso. Ndiwe kamwana kanyawase ndiwe kampini mbona ungokuwa ndiwe ka empletini ukuyimba zokumveka se zachiwibwi lero uphunzira zinthu univesere machidwi. Makape wandimasi ndi mamwadi ndine stone abayika ndi minga kuzimbesa kisoni ndiwozizila wapepela kufunika jikoti ati isitiye sinangodabwa ndi misonzi. Uli ni nkhope ya chisoni ndiwe nyani jenda yekha ine nsindalila timu makape ndi mapandeka ngati akupasa ine mpanga uvale zilimbe Mike Pato yakuvuta pita kwaode mizimbe. Ukufuna bwanji beef uli palevo yaponya chimutu cha chikulu chosalewa soziphonya iweyo tundakuja panga iweyo wanona wakumana ndipupa waona mbona wona. Iwe kamwana kamaluzi kofunika mali yatona skilu yako yosauka ikufunika madona ine ndichomaliza cha mfilimu expendable mwana wandichepela level yanga unstoppable. Ndimachokela kuphedi kumulanje zedi ine ndili pa A iweyo uli pa Z ndimachokela utali kumulanje asesunga ndipute. Yo. One time, bro. Yeah. Black D, you know? Tight.